Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, rejistu kazu hamutuk ualu durante loron boot finadu ka loron matebian nian. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 4 fulan Novembru, tinan 2025. Orlando informa, husi loron 1 to'o loron 2 fulan Novembru ne'e, Komandu Munisípiu Dili rejistu kazu hamutuk ualu, no durante loron finadu, Komandu Munisípiu Dili mós koloka membru hamutuk ho F-FDTL iha semitériu sira, hodi halo prevensaun ba situasaun seguransa. Oke, di'ak, Komandu Munisípiu Dili hakarak atualiza kazu sira ne'ebé mak akontese iha dia 1 ho dia 2 Novembru 2025, iha loron matebian nian. Ita iha kazu ualu mak akontese. Iha Cristo Rei, iha kazu ofensa integradu fíziku simples ida, hodi violénsia doméstika ida. Nune'e mós iha Dom Aleixo, iha violasaun doméstika iha tolu. No mós, iha mós kazu, iha insidente ida kona-ba inséndiu ida ne'ebé mak akontese iha Fatuhada Loromata. I konsege duni ita-nia bombeiru sira mai rega i hamate tiha, halo prevensaun tiha ba inséndiu ida-ne'e. Iha Nai Peto maka iha kazu estragasaun ida tanba lan iha área Taibesi nian. Iha Vera Cruz, iha kazu maus tratus ba menór iha ida, no mós kazu ofensa integradu fíziku ida. Depois de Metinaro, iha grupu balu mak la'o, konsege halo prevensaun tiha. Tanba ne'e totál kazu ba ofensa integradu fíziku simples ne'e iha rua, i kazu ba violasaun doméstika ne'e iha haat, inséndiu ida, ho estragasaun ida, hamutuk iha kazu ualu maka akontese iha finadu, iha dia 1 ho dia 2. I durante loron finadu, loron matebian nian, hanesan tuir planu ne'ebé maka Komandu Munisípiu Dili trasa ona, destaka membru sira iha semitériu sira hotu, konsege ita halo prevensaun ba situasaun seguransa iha kapitál Dili. Iha mós grupu balu ne'ebé maka tenta para atu konsumu alkohol iha semitériu, ita konsege halo prevensaun, i halo sira namkari fila hotu. I mós iha mós asidente tráfiku ida, motór xoke kareta iha Pantai Kelapa. Ne'e mós iha ona prosesu atendimentu husi tránzitu sira, i prosesu ne'e la'o. I kazu sira ne'ebé mak iha akontese, ita-nia investigasaun husi eskuadra sira kontinua halo prosesu de investigasaun hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Jeralmente, iha loron finadu dia 1 ho dia 2, ita-nia situasaun seguransa la'o hakmatek tebes, ita-nia komunidade sira mós lori ai-funan namkari to'o 10 horas kalan, mas la iha perturbasaun orden públika iha momentu finadu iha dia 1 ho dia 2. Tanba ne'e situasaun jerál kapitál Dili durante loron rua ne'e la'o di'ak tebetebes, ema hotu-hotu iha seguru nia laran para atu bele bá kaer ai-funan iha rate. Enkuantu kona-ba kazu hirak ne'ebé foin lalais akontese ne'e, prosesu investigasaun iha eskuadra kontinua la'o, depois prosesu kontinua ba Ministériu Públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.